شهر الكتاب تلاوة وقيام. بسم الله، الحمد لله، رمضان مبارك، Рамадан бутт беркате хила беза бусалба нах. وتزودوا, йоху АллахӀа Къуръан чохь, кхача кечбе, فإن خير الزاد التقوى, дикагӀа болу кхача АллахӀах кхерар бу шуна. Мархий бутт АллахӀах кхерар совдаккха, لعلكم تتقون, шу АллахӀах кхерар долуш, марха парз даьлча юккъачу аятагахь. АллахӀах кхерар совдаккха, эггара дика йолуш йолу мархий бутт бу. ХӀара дийнахь, хӀара сутка, 24 сахьт ду, 24 часа. 1440 минот, 1440 минут. 86400 секунде, 86 400 секунд. Иза ерриг хан Ӏибадатахь, АллахӀ раьза хиларахь, АллахӀах кхерар совдаккхарахь дӀаяхийта деза вай. АллахӀа тавфикъ лолда вайна, аьтту лолда вайна, беркат долда вайна. ХӀокху тахана сайран дӀаболуш бу, беркате болуш бу, сий долуш бу, пайда болуш бу мархий беттан. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة.